Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari. Aijja Junor 10 tarík, ei dinor mazé tokrir yián asé de ki, dinot duñijja bel goille Ruáingalla buli hoi, Bormar Budirongor torfottí Ruáinga MP, furan MP Abdul Razak hoóde U Shwe Maung-e leikké ar tokrir goijjé. U Shwe Maung-e 2012 mazé Ruáingar uore soillé de hala din ar andaijja din íinoré Ruáingalla tit duijja rait óiye hoi misal diyé. 2012 Junor mazé ki óiye de sailé Ruáingar uore andaijja din óiye, zinor cúruwat Mei mácor ahéri 28 taríkot Remre elaka Cóngnimo Cemre Yéinyéi farat táke de Mog somacor U Maung Thaung Singoré íbar fua duizone mari félai baade fuaye duizone Cóngnimor mazé hoó sílaite aiyé de Ma Tida Thuire yó mari cúna candi hári nigiyé goi de wakiya loi cúru óiye. Ma Tida Thuire mari félai baade íbar fótore kompiutar Photoshop loi banai Musolman ókkole bolatkar gorí mari félaiyé hoi fura Mog somacoré uskai diyé. Cóngnimor daktorhánar daktor zibáye Ma Tida Thuir lacoré postmortem gorí baade bolatkar goijjé de nái hoi daktori hábas nelai di baade uddúa decór midiya ókkole Ma Tida Thuir uore bolatkar gorá giyé hoi leikké ar fura koumoré uskai diyé. Yar baade Arkanor Háñtarwán cóoror mazé furat no de de zaga nái fan gorí féille. Muthé Ma Tida Thuir kompiutar loi banaiyé de fóto ekkánor zoriya. Junor 3 taríkor din Ma Tida Thuir fóto yiánor buniyadot Tongógot tobligi jamati Musolman 10 zonoré dinot duñijja ahéri zalimi hárkot gorí háiwaniyat loi toziya di di mari insaniyotor nam nicán mithai diyé. Mamela íinoré osol RNDP partir ñipu Aung Zaw Win edde Mya Thaung-e feida goijjé de, ziín aijjó kanunor baáre duñá larat asé. Ma Tida Thuir fótore maincór dil hóraf fan gorí banaiyé de Khaing Myo Aung edde Maung Maung U yó aijjó kanunor girar baáre asé. Yáloti aijjó foijjonto Ruáingar din andaijja ói táikke buli U Shwe Maung-e hoiyé. E andaijja din honó hámica tákibo de no, foór óde woktot ki gorá foribó de iín raitot ói giyé goi de íinottí sebok loi ibrot hásil gorón sa. Asolot Ruáingar oin ibá hás gorí Ruáingar uore diyé zibá bicí icca anikka Mog ókkol ziín Arakanor Komiunist Partir membar ókkol decótti bagi ói accíl íin wapes goli RNDP hoi siyasot parti banai íbaye goijjé de. E komiunist ókkolor ekkán hásiyot asé de ki, ítara borai zudi nofaillé oin dórai dite yián. Junor 3 taríkot ziín manúic mari félaiyé íinor fóto ókkoloré loi Musolman ókkole úrustul gorér hoi ultha Musolmanoré ilzam lagai ultha sur kotuwal bái mamelaré aró gorom gorí diyé. Junor 4 tarík, 5 taríkot Budirongor Bor Mosjitor nise hátiyar gañrai raikké hoi RNDP partir ciyarmen A Maung-e hotá façai Budirongot fozzat goríbolla zu goijjé. Ar ére asé de Mog ókkoloré Musolman ókkole mari félaibó, ítararé baso buli hoi hókumotottí motot maiggé. E woktot Reterongottí doóñ kiris loi loi Mog ókkol ziín Boricalottí matai raikké iín nouwan but loi Budirongot foóñsaiyé. Budirongot MP U Shwe Maung wojud accíl de étolla toratori militarir modot loi kiris iín dóri félai faijjé, lekin kiris iín dóri Budirongor gañratot raikkíl ziín 2017 mazé estemal óiye. Budirongot hálot gorom soledde woktot Mongdot cánti accíl. Junor 8 tarík cukkurbare honó ekkán úrustul goríbolla ducmon ókkole muzahábor ikká ouzai borái di Mongdor mazé cukkurbare jumar mazé duar ijazot NASAKAr torfottí toratori nelai diyé. Ziyán Ruáingar uore attiyacár gorí faribólla mouka boni giyé de yián sabit óiye. Zendilla Ruáingar ultha ókkole hás gorí RNDPr A Maung-e saiyé de endilla Mongdot goríyó faijjé. Ziínor notijat e din cukkurbare Ruáingga ezzon céhid ói giyé goi. Mongdor mamela ói baade e sular Reterongot zoma gorí raikké de kúnir dhái Boricáilla anikka Mog 3000 or uore Reterongottí Rengun zar hoi bahana di Aikkafot zoma goijjé goi. Sere Mog dui zonoré Musolman ókkole mari félaiyé hoi fúañti fúañti uskai di Junor 10 taríkot koumi fozzatócco ókkol di ektorfa hámla gorí diyé. E mamlar mazé militari yó monsuba bodoli Rohingya ókkolor hílaf Mogor sát diyé. Yar agottí 8 taríkor age fán militarir monsuba alok accíl. 8 taríkor baade lóti monsuba bodoli ek tiror dui nicán banai Rohingya ókkolore uzu uzu nicána banai Mogor sát de fán gorí Mog ókkolore yó luwai nicána banaiyé. Ek dáhottí Rohingya bicittí bicí mara há fán Mogore age di thíki maijjé, ar arek dáhottí Mogore e hosúri loi dóijje yó ar Mogor hílaf fáilo toiyar goijjé. Aikkafottí cúru goijjé dé fozzattí óin iín Arakanor cóor bekkúnot farai fura Rohingya somajoré tobá gorí félaiyé. Yar baade Oktobarot RNDP partiye rehbari gorí Arakanor 17wán thoónor ijlas buli hoi Retirángot doóñr gorí solla mocwara uggúa goijjé. Ijlasottí 16wán corot Rohingyar hílaf fáisala goijjé, zere 1942or mazé Mongdo Butirangot Mog fara ókkol Musolman ókkole kobza goijjé hoi fara iín bekkún wapes Mogottí kobza gorá foribó hoi fáisala ekkán goijjé. Ziyán militarir honnar Min Aung Hlaing e yó 1942or baki kena uddár gorá zar hoi fura dece zane fán elan goijjé dé endilla fura duniyare yó zanai diyé. Yar baade lóti Moka ar Sutatuwai gutá dite dite aijja 7 lak lóti manúic Bangladec duñrai di ítarar fara ókkol Moge kobza gorí fare fán furafuri Moka loi faida tuillé. Decór bútore yó begór kemp ókkolor cokolot lak lak manúic ókkolore kúla ziyolot bon gorí raikké. Arakanot ziín óiye íinore sai ainda Rohingya ókkolottí dinot eiya ibrot hásil gorí ek sulukor sáte cánti gorí zindigi guzara gorí faribó dé ummid loi aññí Ansari tuáñrattí bida loiyúm. Tuáñra nizoré nize, nizor poribar, nizor fuain, nizor nosoloré kéyal rakó, ata hañsé sáf raikkó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.